only me. Na two of una wan gather. Na una wan gather stand. I go wa mi picture wa view that video wa. Uma mi e vene gbe oko mo e Spain ma stay yi. My dear ya gwali go ya bo wa mi family in Spain. E Spain o pe awa wina o ko wa wina ho. A o wi ma ya wina. E no ge wi. Uyu gbo yogo. Wa ke ge government. I go na go wa koko ye mo account. Awa ya ya be wa flat in Nigeria. A dolo bokpa ya so bokpa e. Ni mana ibo wa. Ni mana ibo wa. We ma eke ni we ya bo. Uwe me me uwe u ka gbe ya iwu wa. E passport mo kia, Spanish passport e mo kia. We na me ma ka mo we na. Ima de no si palo de ya de ye ze. Ona do ati egbe. Ona do ati egbe agbaka. Uwe me me a. Uwe me smally. Eh, no ge wi. Eh, karo white. I white i wa me kpuku yeke, kpuku yeke uwe me me a. Kpuku yeke no ti ebo ni yodo. Obo ma so wa ge ni laso wa. Awe na so wa ye ni waje wa gba te ni waje. Ona ku e marriage gba ma gba ni wa wa we dere. E kpuku yeke ibata ni we gba yo gbe ni we dere aye lu eni. Ugbi bata yo we we ye go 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 uto. E ku wa wa mu me me wa. You know be by say the money wey I take buy cloth cost. You know the style wey dey fit you. You know be the money wey take this one. You know the style wey dey fit you. You know see the cloth wey na screenshot. You know see my cloth wey na screenshot for una video. Even the asema gagbe o, but I know fashion. A fashion, I mean my fashion. Eh, ugwe le kpuku yeke no my fashion. Ya ye 200,000 ya sukmo. Ujukmo ye na wonene uwe. I fit use 50,000 take arrange cloth. The one you go wear, the one wey dey sew with 200,000. I ga la dia kpuku yeke. Magbe ya ga benu uwe. And 50,000 ya arrange uwe. Iku ba we competition, you go, but I sabi arrange. I sabi arrange wetin I wan wear. And if I wear am, na me everybody go dey look. I no be una mate o. I no be una mate. Aduro boy and him wife. Aduro boy and him wife. Iwu wife ya. Uwa zuwa. Eh, kpuku yeke. Ekwe gbu emu we go gwaze, do gwaze unu. Uga ruo ruo. Omo ya no je bije. Kpuku yeke no ga ti ya uwa ashewo. Uwi ya uwa wo wa shewo. Uwo gwo ogbi yu e. Una ti ebo ni sha uwu we. Wa ma mo ri ma gbe kwa we. Me na re nusu no zere no ki ma ku we fwa. Me na re nusu no gbe no bi. We come on. Go and tell your wife to come home. Because if woman get bad character, woman no dey behave well. Na man cause am. Because they no dey treat you well. Oye gbegbe ya kan wele ni. And me what's up? Because me do me be marry. Here me ya behave here. O ngbe la tu me kpuku yeke. Oja me ya gbe no gi. They no gi no tolerate. Me enter house. If not, if you don run comot to this yeye boy wey you marry, so wey dem dey call Enogie. Enogie gwi no man na. Otere ni pane. Then the man na no gwe gbunu na ri egbe, na ri egbe, na ri egbe. Enogie, go back home. This one be, I never marry again, I never marry again. Ebere po, yoro pare po. Ima we marriage me, ide we marriage me, ma ga me bi. Ya we marriage ya gbopa ya tele ni sin ya never. We me be, you gonna suppose we ya we be, una ya we marriage. Because you want buga for social media, we so. Ya never make it. Ke mana we marriage ma, oyo na Nigeria. And as ye do we de kanto, we me me ya. Iwu we me ki me we bo. Iwa we before ke la Facebook, you can't do le dak bo me ke la Facebook, eh. Iye na hu wa ni Facebook, Facebook je le try no be do wa gbon yi. But why me to do wa gbon yi because e bo na e mu gbu wa. Why me to sere wa ya na me pari ami wa ti. Je pi e we be picture me page we. No say I no want you. E no give we akuku yeke. Why you video, why you picture me? Ya ne odogu odeshi, odogu odeshi atamawe. Ya ne bi Paris, e bi Paris atamawe. No try am o. No try am. The second journey of Moku back. Enter we be picture me page we. We on the man money we. If not, anything wey you see, you go take am. All right, my people, make una share and make it reach. Kpuku yeke. And the Enogie we husband. When Germany dey feed, Germany government dey feed the and the wife. That lazy husband. Thank you all for the thumbs up. Oh, I greet the house. Now welcome. More congratulations. Wow, wow. Wo bi wori adede. Ije. Wa va kwa la kurie. Ave karo white couple. I greet the house. Oh. Mommy, I greet you. Good evening. They want low air your men. Ije. Now we get out. Because we are the who we have not lost what we can. We have no more form say. Take your time. But take your time. Why you picture me? Why you picture me? Why you? You know, see as me correct pass correction. Now Jenny, they take care of now. Why you make it to mark? Oh. Why? Yeah, me obey. If not, the luwa. A cream you na buwa. Men we cream in the VI use. Take time. Share this video, guys. And remember your sister, your friend, your girl. Ezo wa bure o. Jesus. This is a very serious matter wey we wan treat now, now, now. When e concern Kpukpuyeke, when e concern Kpukpuyeke, when e concern Kpukpuyeke marriage, about the dressing, my people, like woman wey you be, una know na, like woman wey you be, you carry money go market, you go buy cloth, una kpo una rieke no ya dukmo, according to ukmo na ma ye ve gan very ona. How much you take buy the cloth? Ukmo nu wejo na. Or say 60,000 naira is a question. E reach 60,000 naira? E reach 50 euro for Nigeria money? E no reach now. Oma say 60,000, my dear. E no reach. Okay, why e still be say, let's say if you claim say the cloth wey you buy, e cost, wetin make the tailor no give you figure eight? And this over sabi boy come carry you go, say he wan go marry you for hall. Hall wey be say, eru wa be you wa no be wa. Your papa never even pay your mama bride price, never even carry your mama go that kind hall, go do marriage. You come carry Kpukpuyeke. No, of your boss oto, o boy soto, e wonge, o hanke o boge go dukun. When I get bisa, I dey always dey talk am. Kpukpuyeke. Lare o, weta me baby father, you know they tell this Akpavio, wey you call husband, say your hand no dey reach ground. Say at the end of the day, enwe wo do pack obo we go dukun. When I give it rara. Wey they go tell you say go and work on yourself, you will never work on yourself. Okene dominion do hama we no ya work on yourself here. Kpukpuyeke. Come tell us the reason why wey be say this boy finally say he no go do marriage before. Not because of say you be woman wey dirty. Agbiwen Ijoko, I greet the house. Please, guys, share this video. Share the video. Share, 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 share as you are coming in. Don't forget to share this video. Waga video na matter worry. You know, Kpukpuyeke. You no fat, but wetin you put for your front pass you. Ukpolo, ekpisanu mu yo da wo sewe. Odoja we amagada wo bo. Oni ebo. E mi amenihin. I no understand. My people, una know say me, my eye no go see, me, my mouth no talk am. Kpukpuyeke no be person wey fat. Because of say she lazy, she no fit carry money buy better bra. Make she dey package her breast well. Obogi kin agada. Ne nwe ya gada oboge. Akpavio e come, e wiliti. You go outside, your mate go go market, like they wan go marry, come house. You no see woman wey be say sabi package himself marry. You come say na person like Kpukpuyeke because where man? You no see where man? Woman kan wunu, doko agbon no mu we. Okwu agbon paro no mu we. We no ogwo ma gwa. Eya wia, be na ge kon ho no wu. Which woman wan put it? Marry you to say, "And you go be my husband." We all women, they need to dey receive better hair from their husband. Nya wada fin ya amu, nya agwe gbegwa. So women like me, I go wan carry all my nose, everything put for my husband face because I no see smell one day. Hey, ya win. Abi you no know say woman dey wey with your husband go sit down. No wo mu jo eye because eya everywhere dey legit. Why e be say your own different? Why? Uhian yoko, umari yoko agbon. Why you agbon? Because where man, if you be better man, say you really dey legit. If you wan marry, you go marry woman wey be say e dey legit. Shame go let you bring come out for outside. Okay, first thing fit happen. The time wey you fit carry her go party, we understand the fact say na the first outing be that one. E no still package well. Now we still come out for social media say, "Ah, why this woman no come package well?" Now wetin come dey happen? Wey she no package well. Ona ye we na ge ba tie. At the end of the day, una wan still go do marriage. Ona ye be hieme, be nuwa. Ona hieme, we gu kpon okwo ba jo, okwo ba with how many children? Omo, no mo me wo wa. Uma setting package egbo e. Una je, una ya su kpon we na ukpon na he ya ku kolokun. Because na olokun cloth, na e no dey get shape. Ukpon lokun, I say, eme shape. Why your own different? People wey help you, dem no try for your body o. Ewi, I understand. People wey help you, dem no try for your body. I just say me, I just fair quickly give you this one. Okay, let's go there to Ijore matter. When e dey town, wey e just dey run about, dey go. My people, una no mind me o, because odumadu body, wa ume uwe, wa azion pajo ma o, ogugbe zi senjo. Ya me opportunity ni isen, izion eju wa o, itun wa we. Avie, because he say, "Do me, I do you," God no dey vex. Agwa, Osalobua mo ojo ni, uga ume, ive uwe, Osalobua mo ojo. God dey vex put. Do me, I do you, God no dey vex put. So, wa ge ahian. Yes. Ijore matter wey come outside, my lovely people. So, at a time, I come see say Mudiaje no gie ko. Ziegbe, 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 ziegbe. I come hear say dem dey talk and dey go. Say Iyore video wey she do, she never do am well. Iyore no support anybody, my people. E no support anybody. E just come give her own opinion. She enter house. She give her opinion. She talk am the way wey e supposed to be. She enter house. E no reach. Mommy Courage, I greet you. Good evening. E no reach. Epa Domosa. E no reach wey Kokobiri go come dey saga, dey, e no saga am o, come dey talk. E fans come dey curse Iyore for Kokobiri platform. I live a life even now. This life wey we dey so. Mostly, you come abroad, I come abroad. You no carry me come, I no carry you come. You no need to come dey control me on what I supposed to do. Everybody get the way wey e take dey do e things. Una know say I first talk am long time ago. Na only she be the presenter when e dey call people, dey join body, make dem follow am come dey gather, make dem join am fight. Only she. E do to me o, my people. I dey tell you, e do to me life. E do to me why I dey talk for here. I know how many times when e go call me say, "Oja, type it on, type it on." She send me audio. I talk am that I no lie. Audio of Lady Monica. She say me I come and me I come use am saga am. Ima wo. I no do o. I talk am that time now. She send am what way about five or six audio. O wa vie gun me. Igi pere na mi esin o. I keep my phone. The same thing na she dey do to all of them. People dey go. Ewe organic because she believe say this Okwore now, she no go fit finish am. But at the end of the day, now she dey start Okwore now by herself o. Oma we here, no to boy ka kwe gbe here. No be quarrel, but I dey talk am the way wey e be. Oma ka we na only him one dey pursue say yonpa kwe gbe, yonpa we de mudia we etin na obungbe ni yen si obosi ri bae. Ni yen yo bosi le man odo de bae kon ko. Because when you start am, nobody push you say, "Do am." Wo yo ka bo we ya ka we wa gbina. I always dey talk am. Since wo yo ka bo we ya ta wo ya gbina, you face am by yourself. You no need to call anybody to support you to come dey fight. Who like to give opinion in any how they take give their opinion? Every opinion, e count. So far, don't lie, yo. Not talk lie. You want your live video, you want to give opinion, talk am the way wey e be. You go enter house. You no go say because say the person na your fans, the person you might be friends. At the end of the day, the person go come come and come give your opinion. Eh? You no go come happy put. and you believe and you know so far for your mind say wetin this person talk for him mind so na truth he talk o, he no talk lie. You know, just because of say the other opponent una no dey play. Everybody get voice of mouth, get words of mouth. Don't tell somebody what to say. Let that person do it his own way. Let the person say the truth. Because the reason why I dey talk this thing, na wetin happen to me, which I no dey lie. Probably Iyore na person wey mature, na person wey get sense. At the end of the day, e come see am say Iyore senior am, Iyore na person wey don still take for abroad, even for the Facebook side. And also that one na person wey be say na Christian e be, wey e call himself o. You understand? E see am say he himself no go fit tune that one. E no go fit use am as e dey use other people wey e dey use. Na im make am wey e give that opportunity to say, even if dem insult am for im platform, e no care. I did not stop them, make dem no insult am. Ayewe gbe na. They say they live this kind life. Every kind of home wo dey. You take am by yourself. Force, ezo, egbina. Force, ezo, egbina. But take am because na you choose am for yourself. Osalobua me la wo wo ni eju me ya mu e. Emi no ma kan me. Okay, if to say question wey I wan ask, if to say as this matter come happen that day, Iyore come come out, e come lie, e no see the truth wey e see, e no come talk am, e come talk lie in the name of say e wan support who im dey support, make im do saga. No, e no get who im dey support. E wan support who be im friend, so that make im use am do saga. By now, dem for don dey drag am dey go. Even both the juju wey dem swear and all that, by now he himself, him body no go get peace. Nothing like say you give yourself peace of mind. Nothing like say you use your hand, this your hand, you use am give yourself peace. Umajo boweri peace in egbo. At the end of the day, you know now, you know how e be. How many? But this time last 2 years, last 2 years, so by this time last 2 years, even last year, we all see how this social media be. You no go still get sense. You no go still say, okay, oh, I don pass all this stage. Igbera enenane, igbera enenane, let me move on. Always have forgiving mind. Na the thing wey Iyore no wan get be that one. Iyore no wan make him mind dey strong because he know wetin he dey look for for God hand. He know wetin he dey find for this Europe wey he dey. He no want wahala. He no want problem. He just need peace. Because if you dey do wetin no good and you dey find something for God hand, omo, e dey dey difficult. Na make am wey you dey see say some people dey grow, dey go because iya ma fi obo ya me no roro, iya ma we mi dan, iya me ka zen, e ko no wegbe, e ko kuta, iya mo e. Orin ya je na ge, e godi. Yes. But you, because of say your mind dey very strong, ume ko no wegbe, ume ko gbe wa gbe wa e ka zen, e ko na ya me forgiving spirit. Ume, emi ne Bible ti e forgiving spirit, umo e. Ma bere we, egbe ma very oni, emi ke seke ni ya je, emi no ma ke si ya bo lowo. You have to have it, either good or bad. You have to have it. We understand the fact say this person, I no wan follow am play. He cannot be my friend. But at a time, at a time, enu do beg me nu we we na na iri oje, but you want to na because of say wa bo ma na wa ku o hin gbe wa hin. Ah, mana, think am by yourself. I want my ya wa na. She's not more a baby. E give your hand. If not be say Iyore himself just say because of the situation of things, you with her no be class. Una no be mate. Una no be class. Una no be one level at all. Even this Willis when they even dey talk. When say with Iyore don first do saga before, he no wan make that saga happen again. Ah! Wa bi Iyore class okpa. Ah ah. Emi no logo sita leme. Wetin dey hard? Or sita leme. E Facebook na, e get as e take dey. E get as e take dey. Hey, we, I wan ask you one thing. You know how many times wey Ijore don feed you? How many times wey e don feed you for that house wey you dey? Una feed you, una feed the family well. But now, you don forget am now. You no remember am again. Now, way wey you want to saga am, now you dey find. Where people dey accuse you of what you are doing that is not good. It's not good. I force myself for Lady Monica, thank you, but me no come force myself for you. Abi, me no force myself for you. Me, I carry my body. I force am for Lady Monica. Abi, the reason why I force myself for am, listen, make I tell you. Since you want tell me now, say I force myself for am. Hello. Hey, mama, I greet you. Ẹrú wa mo rẹ life mo rọ wa. Hey, mama, I greet you. Call Jenoke. What's our Kada? Idemwe ye speaker. Ekene mata je, ema ihe oni ya ta. Ekene mata je. You understand? Every woman na change. Meanwhile, ya end up. Emmanuel, when they do prison ya, they do prison ya se kenu je na ne a platform of I me me do prison there. Amaghị m do prison there. Obi Jeme. You understand? Huh. Do prison give me ye kini tell no the way of kwaye matter. E do prison he fly. E do prison am tell me wey e do prison am video pa. They viral, go viral. Wey e tag ni na tag e no way you are not hearing me. Ogi wa bu ewi. Ewi la wa, you are your wife. O wa ye tie ko bete. We ma bege ko wo kun gbe. We to bu we, we ma bege ku we, we no we are not supposed no make six pack. Can you imagine? Like as my husband gets six pack. You not supposed no make six pack. No ye kai mo to. Can you imagine? Six pack. Oh, wa rote. Love, my mi ati okwo ni blogger ni gbe no hama. Uri ye si pro a. Igbe wo me o. Why? Why? You won't beat Rita, you won't beat mama na mama because iyama do deba we gbe Monica. I watch that one. Oh, me dey come. I watch that one. Train you to beat somebody. Can you imagine? I don't understand. Nigeria na Nigeria and mama na mama na say one beat so na. No be. Omi agbe na kiye ke Rita, Rita no wrong eh. Ima esha, ima mi ni atemi geni esha we. At least, ebony no wa oni re do tia we e meto yin nu. We worry. Ami egbe ebony, don't worry. U be mi no me na. U be ofi du pe ki me ni ya, iya mi yore close se we. U we wa u love her for a fact. Iya mi yore. That one, that one wey me I know, him egba yin. Eh o. Èmi náà yọ wẹ wíwé gbé ẹ because uma o èmi náà ta kò sẹ́ni iṣu wẹ̀wẹ̀ má ládìá uma tó fi ẹ gógó uma tó zàrè gbó àbáyé. Òkè ṣègbọ́n màrè ni òwe tó a fi ó kí a gbé gbó àbáyé. And they carry on. You just be shouting, be ranting. Can you imagine? You understand? Eh? Can you imagine? Sister, we go say we are, we only, Ọ̀wúnẹ. Ọ̀wúnẹ. Osanoro, we, Godi, umana ha, ose Godi nuware, Edimofi plan. Waya mommy go, umana pay go ni. Ebane Edimofi anado laja we Godi ma we. Ọsị ẹ. Ọsị. Ovije. Ọsị ẹ mommy. Eh? Eme boy na ni ati ogo. Ene boy na ya mu life already ya. Ogele zame. Ogele zame. Ogele zame. Ah! wan talk. You know say I get, I no wan talk. But Ugoma, even Genini do priest, meanwhile, we dey close, he say, with a page, but everything was going well. The priest na wa dog, but na wa dog. Oton yo. Oton yo, eh? Truth, even wonder, I'm quite young now. In the better way, like Monica Kawe, I out here, but since one year doing a platform, Eri yan. Mo gbe gbo to. Ye gbe kin pa vere. Ajena. Ajena bi jeven because ede gbo ma post me. Ge, a baby father ge, oho na. Mama, ede gbo ma post me. So, at the end of the day, I decided now where I decided this one lele na bomber to bomber. Na ge be no kan ga jie. Me ruwe Facebook. Era ime no. We momo, ume mi ya. We keep up we won ku. We do wo won we we yan bully. Ni mo egbe we, eh? Oh God, oh God, oh God. Ọmọ rí ọmọ kan ẹ̀ náà lẹ́ ẹ̀. Ẹ o, wẹ́n náà rí ẹ lẹ́ ẹ̀gún ẹ̀ náà. Wẹ́n náà rí ẹ lẹ́ ní ma, ní náà, ní ma ní dùn yà ní yà bí ọ. Iye kìtà mà wẹ́n náà wẹ́ ìyá ya mọ gbogbo. Ọgẹ́ mi nà yí ẹ̀. Ọ̀pá ẹ̀ fà the platform ìwẹ̀ ni. Please, guys, thumbs up the video, wala, wa thumbs up a video now. Agun share video now, wala. But later, Ijore Ariage wena na ube idiot na. Ube ge. You see, Ijore na, Ijore wan even change now. Oh, no, muja yo dem matter. Ekene, ekene na te matter. Oga, money come up with dey wrong. Where about if you know where my lady, on I mean, no, Omagba. Omagba, my sister. I be tama. Mona no mind now, me the right. You understand? Wa mata, wa ti ororo. Wa mi okoko, wa ka ti ororo. If you worry, begging ya. Wa, Erita, Erita, oh God. Where shall ogwe phone? Ogwe phone, just that the packaging. Package ọjẹ. Can you imagine? Sisi Ijore don leave you behind. Bega gbowenia. Erume ya go, ya size cup say Sharon o, e Sharon e like do, e you no be ya go, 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 go. Ya ge Sharon na, am, o je do. E wo ya do ga ere do. Akin we ju to. Can you imagine? Rita, Rita, Rita. School we nu jo, school na ya papa le li wa. Stop, eh. But e no ge, wa no ge, wa se gbe ki a we ri oni, wa ga gui. Wa se gbe ki a, o te se ti be de, but e we. Ya de perfume 60 euro. The boss na press you well, we to de perfume. O de gift, e no ge na mo la, e no go we suwa. We no we wa go de perfume again. E perfume. Perfume wa spray. Erisa no me ti de mi. I mean, e microwave wa de, wa microwave for ma denu. E be do mo ma denu. O ma de be do mo mo nu e no ke to a o wa. Ezu ologo sha. Zame, zame pe. Iwe, ihe no takpa. Wa kwe, sister, ihe kwe gbe ye gbedo pa. Ihe kwe gbe, mi ya lo ye bed no ma se, 180 by 200 ye. Even 180 by 200, ye be gba yan. Ibe ka to be na. Ya feel ya yo to. Ye mo le lo to. For be, me, emi e born as. Can you imagine? 300, 400. Una dey perfect system. E no give out do, dey give to a marriage wey ni, no key, who, asha. Opono emi ya ni ya wo. Opono emi ya ni ya claim igi ya wo. E ma mi ni ya ri adio wa. perfume we get for gift. But the man, a man na we birthday, when a gift it mo le ya. Mama. Ah, wow, I no give. Mama. Ije. Ya, osa, uwe, uwe, esaga, uwe, esaga, ya, Ije mi. Beg, we, beg. Ijore ke, mo ya, we, expect ya, go, mu, ya, gbe, ya, we, gbe. Idiot. Can you imagine? And then they was say, no, get phone, una no say. So we know what mama na mama, una do asaga mama na mama. Or if the way, or if it's a guy, or if the boy ya make friend with another person, rude mama na mama, or ya gbe ye platform me Monica. Now everybody want do enemy for now. Mama, do what? Can you imagine? Ishe. Ubu asaga e. Ubu asaga e. But we, because I'm, uma na e shame and disgrace. Was your mama no saga mama na mama. Because we are saga oni. Oni wa be monu. I trust her. Oh, wa be reply we. Ishe. Hey! Sa bola o. Rita, one way, okay, Esther, Mommy Jore carry, carry lati, obe firi ku. Rita, change. Change. I don't know what you did. I don't know what you did pursue you dey go. Well, we are so bana. Lord of Jesus. It's very Ah, God. Jesus. Emi na yo bo ma ya ko, o logo ma. Duma na e. Wa yo bo we si emi na yo logo we ni bi o. You can't hide it. You can't hide it now. You know. You know. Please, guys, thumbs up the video while I share video now. Help me to share the video and thumbs up because it's very, very important. Hey, she. Sister, amami ke mu ge no. When? Mario, abe ki oyibo gbe e. Iwe mami o. Ma be do ke Bible. A Bible preacher. Bible preacher. In the beginning, in the beginning and in the beginning and the end. Rita, Rita, rest. I know say shame not let you rest for Yeki matter. Rest, face your thing. People will ya face your thing and I, Sarah, they don't go. Sarah, Jesus. Sarah, they. Oh, I go too much. Women want to heal the way there. Just respect yourself and back off. Face your thing. Make everybody face their own thing. Eh? Who want me anything? No, cause I no. Wahala dey o. Yeah. Why you just get bitter soul like this? Why? Bitter soul. What is your problem? What do you want? Okpo Sarah. Please, guys, Dominion Talk Show, IK Peter, don't forget to thumbs up the video. Wala, wa thumbs up the video, wala. Ije. Ene nwa, ije na nwa. Oje be na nwa. Eno ge je na nwa. By black, but the black is fuck up a sha. Yeah, fuck up. To take that ewansa. We no mind it. Obi ashawo. Hey! Very painful. God have mercy. A lot of things is no. Where say je no ki. Yeah, a lot of things is no, eh? Ege sene. Ima name nwe. Ni aswen ya me nwe. Yes. This kind time, una me nwe, or say o ya me nwe. We have far na how market, I be you today. Mama na mama na fe we fuwa. Hera ma gu we sun aye pa wo bi ya lo e. Yes, because it pains you. It pains you. Not be everybody they like infinity, what they call am? Infinite saga, enmity. Not be everybody like am. Some people dey, they no like saga if e too tey for ground. They no like am say I go just hate person for many years. They no like am. You say mama na mama. You go right for Monica. You call it, you never revenge for you. Uma revenge ni jwe no ba gbuwe. Enogie, where revenge ni jwe ne? When you say na mama na mama, im mama na make you dey here. You come revenge for your mama. Na so you talk o. You say you come revenge for your mama. I come shock. I come say, what? You never even revenge for your own. My revenge ni jwe no, ni gbi aga no go go na shower, na shower me. No make it do it. No ma set it do it kiboto. Ne do be ni wa, ni ke ya do it ki ya buwa. Ye me do it ki ya buwa. O do it ki ya buwa. Ye me ju so me. When we me ju so me. 'Cause he ju so me o me. Yes. Ije nu gwe me ogu so me no. Tu mana any time away. That is me ra gbon ebe na bata. For all pass oh. Let me say 5 years ago. Ime mo ye. Sure, let's say 4 years ago. No, 5 years ago. Ah, pe sanrin le je me ne mo eto. Ah, Allah makashuku. Tu mana any time away. That is me ra gbon. 5 years ago till now. Ah, ra pe sanrin le le ne. Tu mana any time. Ni kama we. Iju so me ma gbe me, o ma bie me. Du mana any time away. Ije no wa bie me. Ije no jo boya o, ije me ma gbegbe agia wan de. When iju we je gbe kanu ya gbegbe agia. Ona mu e ko we ke gbe, egbe kanu ajo na do mu nera. We saga no. Now you say you want fight for mama na mama. You want revenge for your mama. Where revenge ni ju wene? Ewi, where revenge ni ju wene? Ana me we mama na mama, na im mama you want go revenge for. Ni ju we gbe o wa gbon. Since mighty revenge ni ju we, emi o ga gbi ju we. Because omo ni ju we you we bie. Omo zan ju we you we ya bie. Omo zan, e ju we you we bie. We na ga omo zan. How can you imagine? Me go come out today. I go say I want go revenge for person mama o. When my own mama dey there. Iju e na ke kpoli ju e 1990. Na ke kpoli ju e. Wa my plan a marriage. O ma gbin na ni ju e. O ma revenge ni ju e one day. No kwe do mo mu ju we je kan. No mu ju o he mu ju e to we la dian. When you ya ri e, ri pon luru. O ya pe ga we de na na rudu se no gbo aja gbon. Wen we du ma na pe ga o mi ba e. O mi ba e te. Salobua me la wo wo ni eje. O ki je me. Ni e ya zera ni e ya zije baba. I Jesu no gi. We ga. Salobua ne gun me je o je me. O ki je me ya zera. Ne gun me je o ki je me ya zije. Ne gun me je o ki je me ya zera. Wo si e gbo ni re. Anya mo no ma gbe pants. E te bi te te go ino. Wo i kan me wo i. Ino water. We gbiji me no do hama me we do me we do ga say. Who get that one? Anya. Wa lori yari wa gbon la wa ni ge we na. If not, obo aza we gbe. Kaya gbina ni ju we ne. U ka gbina ni ju e ma ibege we. Oh, u ka ka ni ju e. Ya mu ebo na na wi ju adulterous no. Obo wi ju e. Unwe fence na mi ju e. Omo do ya mu ebo nu do ya, nu do ya si ene gbo e. Ya mu ebo nu ya si ene gbo e. Before ke do la dia, ke do agwe ma gwa. Ma ho. Mama na mama. Oya gbe ye e platform Lady Monica. Owe yes. Eri o heke na oje. Ubi agi soji na. Iya gbe mi ju gbo won Enogie. E wi ni ba bo ala egbe. Oh, e baby father oge pupu yeke. Ino water. Iya gbe mi ju won. Una so. How market today? Because umagi mi avio yakara. No a kwen ya go, kwen ya go. Umagi mi ya kun yakara. No a kwen ya go. We say yeah, we no run no. We say yeah, we no run. Because we magi mi ya kan yakara. Na beg anywhere. He don't go right for the work bana. Yes. I believe so far, one marriage well. No, I know I always support. Here. But you cannot control human being forever. It's not possible. No talk of person when he reach to be your senior sister. When you know say this person na small, your mama take senior am. Na you wan come dey control for social media. I bet my people, una don ever see this kind thing before. Unu issue where there, mama na mama, no unu control because I mean I say we control. Wa bola we gbe. Wa le control Ijore. Unu Ijore ya di Ijore. No wan control eh. I no dey understand. This the same lady Monica now wey una dey talk so. I never see her say she come dey control person o. Ima emi o. Ima emi o. Ima emi o. But egugwe no pe gugwe ne. No rie wa ju onu ne. Ure live video wa so. Yes, I don't want me vevie. Oh, we. I tell you. Why is there so, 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 so? My boy. My do you so my way. My do ya saga we. My people, mo go there because me not to go far. Ni my talo gbe because e talo eme gawari era jani ani abeg eh. Oja. Wow, marriage in my phone and madness don enter your body again. Why me every platform? It cause problem and I forgive you when you beg me. Muna listen o. You no get we don use am. You don reach your body now, abi? You no get we wey dey respect that time. They disrespect a lot of people. And now I don set for you, I no get we. Na we set it now. Come and yes, now you dey take play. Person wey be say yes, know how you go do good, give am reach. Nobody wey never help that boy. E no get we, wey no get we no come disrespect or come insult for social media. Na now you know it be. Na now you wan come say you need freedom. Na now you wan come dey talk say you wan dey do your things the way you like. Okay, you Normally, no be this one I wan play. Before, you suppose to live your You understand? Normally, no be this one I wan play. Mo go where we wan play. Abi I dey come. I just want to, you see this? Mo go where we wan play, no be that one. Ehen, ah, yeah. God bless you guys. And another thing, you only have a video now, because a video now is a very short video. Emani Bunika Abowa Hene, Charlie Canada, na yenge ikwa we here. Can you imagine? As far away, unu aya gua, utama ne na le tama we. Emani Buta here na we, yori oya ni jue, yori oya ni jue. Otie ni je, me na le tie ni je. Da, edi ono na, unu aze, unu awane. Otie bo ni je, me na le tie ni je, no we ru wedding. Now, Inside there, they go swear, yeah, I'm a bog big bear. Iya mo ebo gbegbe a ene nunu keke ya ta. Ene nunu ya ta. Iya ma pa we ni ya go because even ni macho aga we mi iya me nwa. Iya wa me nwa kakabo. Guys, watch this video. Make una pick sense from this video. E dey very important. Mama na mama with Lady Monica dey get quarrel. Una hear wey Lady Monica go juju house say e wan go swear for mama na mama. The question is no. Una hear say mama na mama go juju house go carry juju for Lady Monica. The question is no. You tell me, I tell you, not be the tell body, my lovely people. That is that. Okay. People dey this social media. Excuse me, guys. They go saga you finish. You go come saga them. Later, they will say they wan go carry juju. At the end of the day, you go come tell me say if you don go carry juju finish, you come still tell me me go carry juju. You come say me and you go settle. We no go settle. But we no be enemy. But we go dey from far dey look ourselves. Yes. That one na number one. So, make we hear for mama na mama how she take come defend herself. Because Pupu Yeke with Ewility, they no see it again. They no say, oh, eh. Can you imagine? Una shame and disgrace. Big one. E no even reach 6 months. Just to instigate more quarrel and fight. I don't care. Eso fe po, eso fe pe ni, ni me ya ro vie, isi ka e. Keke ni me ya gwe, isi ko vie egwa. Ya be pe, ya wo popa, which I don't really care. Veni me je, o ma block me one day with WhatsApp again, me ma be block e. Imagine le gbe se ba me ba me, o ma gbe wo mo fi wa. O yo nu gu me gba na me yo nu gu egwa. Unu ya ya. So most of you no be dey hot there na we, o ja no re nu e, o no re no vu e. Eri me re no vi e. So e ma ta aru we me kiri ma ta. Unu aya gu egbe gu a, e ma mo ni e yo dogo bo, if you believe wo ma e mo go me yo dogo. No be so I talk just now. That is it. So now, ido ye video na ya tamie, all bloggers. No saga, ni okay. And even this one wey me and una dey talk for here, they were telling this woman, "Yari ebe bogie, yari ebe bogie, yari ebe bogie." Can you imagine? If to say she really comot go take a bebo, how e for happen today? This one now wey be say Don Ewi, Don Mumu, Don Noyeke Agbalekun, Don Oriamere. This one wey we dey talk so, make una listen. When he tell me, he dey tell me, I no talk o, I no do anything o, I do like say I no see am. But when my husband come tell am nko, e no pain am, where he run go? He run go juju. Abi my people, awuwa masoya. When he come run go juju, I dey work. When he come still reach my turn, he still talk. Now I say, "Okay, you no wan stop, me go go juju for you." Ena be ye, ena be ye, ginya we wala wa gba. Eme no tag na me, ona gele ga matter. We omo na ni bie na, e order for me, omo eko me. Ina e le lo bia ve yazin, order for me, ivi, order for me ma wo e ro. O bia ve, na do lo ve yo me we, ike do ha mo mo na, or ikpie va ho me bi motor pa. Or bi friend ada for me, ina bi a friend o bia ve, ina mo ebo gbe yo. Ohun e ve gbe o, e ka win ma ohun e ve gbe. You wa ve mo ebo gbe yo, you wa tie life. Yes. Ọmọ náà tí ẹbọ ní iye va nọ. Yes, iye va na tí ẹbọ ní iye va ẹkàn pa. Ediọn ma. Gẹgẹgẹ ọ tí ẹbọ ní arun eva. Igi wẹrẹ na to tago mẹ. Dadọgẹ na aghe gbe. Today now nko. Iye ye so oye vie. Relationship is not by force. Relationship eh by force. Imana wo ni lele we wo we. But now you dey cry. Wo so afa na market. Wo ki se we na. Iri ege no ever since you vie ma gu we gun. But today now nko, imu egbu wa ne, ima le, ye do ya ekpita we, okio a ele ne rent today, enu we zoni, mamu we okpa. Last month o. You know, we saga we go make video now. If any blogger dey mind, he only free. Because we beg a freeness in our inner peace. Afa. Eh? All you turn me no one. Kaka ball life. Ikere egbe, egbe no be, egbe no be, she ma egwa we giyan. Yes o. Till tomorrow, he get a video of Monica. But so when you click like, you even do boji. But so when you comment, do boji. Because why? I don't want to offend. Una dey see story for inside Ojegbe. Una dey see story for inside Ojegbe. Yes. This thing wey this woman dey talk so, e do me o. E do me. The time wey Kokopiri dey kpolo me dey go, e dey kpolo me dey go. I dey say, "Mike no mo marry na. Erere me ma gba. Mike no mo marry na. Kokopiri, wugba gi mo marry na. Erere me ma gba. La wo ku o. Emenu tana." Or confuse me, my people. Thumbs up the video. Oh God. Mona thumbs up this video. DJ, share am. Erere me confuse me. Ima you understand. Emi ni bege, e o ti ebe, emi ni bege, e o taladian wonu. Ah, my lovely people. At a time, no be who you say me I go saga. I no get am bad. In short, e don tell I don me with her no get problem. No get. In short, she never even plan anything against me. My matter go where e dey, treat am like gold. Like seriously. That year, why the saga lady Monica? She no know me. They just say na so, na so, na so. At the end of the day, I don saga am for over 2 years sef. God forbid bad thing. You salo boy me lao. She just dey inside motor, she do video at Dominion. I mean, we yan we Dominion ati ewe, yan we je mi uje, ope ni ke wash we lawo wo. Kokobiri, saga am for 1 second. Just do one video for am. Do am for am. No one no ya zin bourgeois o. That one come still pass o, my people. That year come still pass. That time come still pass. At the end of the, as you just do that video, I stop. I no do again. I just stop. And when I stop, e come dey do me say, "Ah, this woman, me with her no get problem. What is this? I need to, you know, make I still dey follow her and all that. Where I dey, I no dey understand. This one go fight this one. The other one, they come dey fight themselves. They come dey fight themselves. Kokobiri with number, number with number, and they were together. They dey fight themselves, and that is not be my way. Since I never see Lady Monica say all this e lover fake account dem dey fight theirself, dey drag dem dey go, e dey bring all. I never see her for all those things. So inside there, my people, now I just say, okay, you know, you say by their fruits you shall know them. Na so I just fold my hand. I come look all of them round. I come see and say she's a very different person. Inside that period, so now Kokobiri just send about six audio. He just send am give me, woi, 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 for my video. He come dey feel say me no see wetin me want a saga. Because I no go fit come dey use like the saga. You understand? Now she just give me all those audio. She say, take me, I play am for my live video if I dey do video. The video audio concerning Lady Monica. Okay, your my phone. Yeah, big video ni. Come, come out. Person wey me don already decide say I no go saga her. Ah, the way she take do video for me, even my matter even go where she dey. The way she take treat am, you know. At the end of the day, she give me all those audio. I no use am, I no even come. I just say, you want me see you? Me go call you. You no go pick my call, but you come dey send me audio. Eh? Make me go fight person. My people, una don ever see this kind thing for life? Me get wetin me wan ask you. Me call you. You dey see my call. You no dey pick. No be one time, no be two times, no be three times. The phone dey your hand, na you dey use. You no pick o, but at a time, you na come dey give me wetin me wan take go fight person. You feel say me go do that kind thing? Ubege nene WhatsApp in we ma bege bi met you where you see I take send me audio. Me I take go fight person wey dey in you. Mo will continue the mama na mama audio. It's important. People, this is the thing I was avoiding. Egbe me na I avoid. Edero ni na, Pa Frank go celebrate a day. Ina agbe congratulation ye. I believe where Epa no give ma mi ni we me egbe wa tele do ya saga me ni we tele agbe congratulation yo ge Epa Frank wo ka saga me ni. Ima like, ima oni are social media ni amu a, ni are ke ni a comment ji, ke ni comment ji. Okay. Wala wo wo. Okay. Igwe je na wa wa se mo boy. Una hear her? Una hear the matter wey she talk? She say she kneel down, she dey beg Ewi o, make Ewi leave am for waist, so that she go fit comment for anywhere wey she wan comment. She go fit love and like any video wey she wan love and like. Na wetin she talk. Una hear am? Una hear am? Egiaje. Egiaje. Wait, a question wey me wan ask. Ewi, the one wey you eat for this woman, money wey you chop, e never reach you. All your thinking say you wan use her do marriage, you wan use her do this one, e never reach you. Okay, now she no want again o. She no want all those things again. Make e be say na only your pocket im go dey zed dey put. Make e be say na only your platform im go dey comment dey put. E wan be general, e wan dey go everywhere, e wan dey go all the whole platform. So people go dey follow una, dem go dey fear now to comment for any platform wey dem go. Wa ma mi emi wa so ne bi yo. Wa ma eso an vie, wa ga ize vie wa gbon. Wa ga ize vie. Now, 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 Iyore no come get enemy again. Yes. The enemy wey Iyore be get before, e full everywhere. But today, Iyore no get enemy again. Congratulations to her. Una be just one, make she just dey gather enemy dey go. Even mama na mama o, her own still fast. Mama na mama o, her own fast. Iyore still gaga una, gaga una, gaga una for long time. She gaga una very, very well. Mama na mama o, her own even fast pass Iyore o. You see am? Iyore don gaga una for long time. Wey don dey do, dey do, dey do, follow una. At a time, when agbage dey again yeje. Oviere, egi agba o, da o gba o, iyoko wa. But ye ma eh. But today now, all those people wey be dislike her, now they no come dislike her again. Eh? But una now, unu wakina, I go say una, una. How many una be? Unu wakin. Ugwu aje gbo wa ya gie. E fan say, e Monica, I love her say Monica. No je na, e ya, e ya ve ya, e ya ji, ji, ji. Ah, salo bo ame o. If you are so gbe wa na, you too cry sha. Now, now you come dey cry. How many don comot for your hand now? Na the one wey you know, na be this o. For your information, you know say for this video wey you do for this mama na mama, Ebonobon Akpayan Wobore, they go see am say you no get forgiving spirit. Your mind too strong. You know say this kind mind wey you get so, a lot of people no like am. A lot of people, they no like am. Orion zan women na. Ebonobon ma like eh. Either you like it or not, you have to know that. This mind wey you get, e go make a lot of people leave you. Orion zan women. Mind wey you take dey control people. Usually, I mean, usually, age wo no ya hama we, or my mama na mama. Well, the address me error. Oh, no matter call me when you go pay, you go one me $10 na the buy. Error. Money data, money Wi-Fi, money phone. Eki a ni agbe mi ye the platform one, udo yo bottle, udo we he, but one I dey see so. Imani de la wo wo. Iwa do imi agbon ya ke ma afefe no Instagram, Instagram omi ne. I forgive one, e ne ke na ya ri e mo ma wa gba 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 gba. I no get time. And I no wan learn now. Ima no wa pa be ma ne ewe, ama na we mi na na. Ba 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 wa forgive e ni. Eri ma je be gbe ma e gwa ri e mo ma ye kwa so mo ni ma gbe won mo. Me ma be gbo he. So wala wo wo social media na. Ege ni na ke platform mi na Mama na Mama TV. Ime the reason why ni na me Mama na Mama ni. Ijo ije. Ime the reason. Ima ke platform na we saga. Eke ni totaji. Ne joyous na do si me kaya we ya we saga we last year. Ona se saga utime. E topic is one. The recent social media. And this same social media, this one we topic. E Monica kpali a fi the video. Ge we Monica kpe video no get the go and say wo. I will still repeat it. And okay, the time the platform okay your pa. So I no get that spirit of hatred. Even because of anaka ro yo yo mi mene, or ro yo gi she mene. I mean, ro yo gi she mene. I me retaliate na be mu gboge. So what is now the issue now where Mama relate you, mama relate you. Normal ifo na me bloggers igba mu lele ya. Egbe wo me o. I don't get it. Egbe wo me. Ima parule life me because agbon na tun igbe. Iwa like a peace. Anywhere wa na me comment ni wa take every no wa fia wa. E mo pa ma, e mo pa e blogger. No de e ke nyaga nyaga na o se ni na blog, o se ni na we blogging about Edo cyberspace. We beg any. If you go to my platform, wetin me video ni ya we message to this, message to that. Oh, no pa gbe na, no pa gbe na. How market? Ewiliti. Bukmu yeke. How market? Obaluwa. Obaluwa. Wa viejo abu wa ma viejo. Ere wa sogo abi ma sogo. Can you imagine? You don't on your camera wa gbo we na kita. E wa gwe we o. U wa on live video wa la o. U wa gbo. U ga nwe kan kan ne wa kpe ne. U do wa gbo we live video. Wa we anyakara. U ya nye, u ya nye ebi ati e bossa si no nyara. U ya nya fo we, u we bedi. U lori ere wa. Wa zo wa. You do window bonye you wanna run. Iwe. No de e matter na are gbe e me na ke saga saga saga. Tamaya. E ti mo e saga the last time I check him. E saga ma ele no pa no eri yo gbon mo ro pare. Tell them. Money guys e saga mo ye 1 year saga ni. Tell them. Money money e ji win, money money get kun iko. Okay. Money money get nyo. Okay. Money money blessing ni. Okay. Ru de kwe ni mu adi agbon, so so ba ye blessing ni. We saga ye the blessing ni. Kakabo. Ike agbe ni de ni no so ba ni amen. Because why? Iyi ni ko na ya gba lo mo. Awa gba lo mo ni wa gba le yo ta wa wish e. Omo ni e o. I don't get that. I don't get that my mind ni mo le gbe. We don't have it. Yeah, yo. Okay. So when you put on what I can wear, the demon wa ije pe yo mo ije me ti pe me yo mo le ko ije me me ha to si. Ije me me ko na ya ri e mo ma ye. Wait o, di mo ije pe yo mo re. Ewiliti, unu gba ju e pe yo mo re. Bo zen we to be social media na. Iju we pe yo mo re a. Me ma understand we. Vija ya pe yo mo re. Ijo mo no bi omo. Look at, given wa wish o yere. Di mo wa ije ipe yo mo re. Wa lori ari mani temeni. Yes. Wa ma value iju wa. Yes. Ije no we bi wa, wa ma value e. O si enu wa na ta we, di mo iju, du wa ije, o pe yo mo re. Dem no se ni je ana pe yo mo re. Dem no. Tell me, I tell you matter. Tell me, I tell you matter. Hey. The one wey be say, ana wa nyo wije wi, ana nyawa, yana ya record ije wike we Nigeria re. Ana mo fi we Facebook. Agi mu ije wike Nigeria re, agi mu ije we Facebook. At the end of the day, my people, ona mu ke Nigeria re. We talk where we nya o. Vana mi eto we to we ware ye nya e. Nije no pa, ori eto we ye nya. Iju e, ori eto we ye nya. Abi, am I communicating? Is it really true? Because I can remember. Oye vi je no pa ri eto we ye nya. No pa ije ri, o pa ri ye Liberia. No pa na fi. Ama mu ye ni mama na mama je social media. Ama ya record e ya je. Iye ma ya record je mama na mama bo wa. You see una? You see una? Bad work, e no good o. E we no bother ma. E we no bother ma. O say why so, eh? Why so the social media now? Wa onu wa do a leader, wa can set him for life. Before you become a leader, eh? You have to, number one, you have a good heart. Dominion. Number one, before you will become a leader, number one, you have a good heart. If you don't have a good heart, it will be difficult. Ekete ni nugwe gwalo. Osalobua ese ti mu gwejo. Number one thing, na good heart. Yes. Na im make am wey you dey see say where our leader, Lady Monica, dey talk. Iyeki. Eh? The big man wife. You go say, "Yen me kwe na yemi rock baji." Osie. Na na mi ewe mi ya ni yen wu yen se ti yan we. But when o me kwe na yemi je ke bie bie, ko no so bie bie. Ugbe se ri we te je o. O ma understand. Maybe eri aya pa wo, eri aya bi o, eri pa wo je. But no pa, no mo pia no ro. Eri o te je, just that we, okwo no ri ejo wa. Okwo no ri ejo wa, ohun zano. Okwo ni ma we pan run, pian, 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 pian. We oni open PA. We everybody know say, e wility. Na kpokpo yeke dey use remote, dey remote am. Yes, e happen for social media. No be yoko wa na sunu, wo wa ma sunu, wo wa. E social media na sunu. Kpokpo yeke, o pin run e. Even ye tie, e happen for Facebook. So, you no go fit use yourself compare full grown up woman wey be say e know wetin e dey do. Just that say at that period, e just still want make e support you. Since e don still over, e don over. You don do your marriage finish. Carry go. Yazi jove. Yazi fans away. Nuge iga lose fancy we. Rude mi dan gwe no ru obo. Maybe wa ze soko viere na soke, soke, soke. O viere magi yo ni yegi ze seka. O seko biebi. O magi yo ni yega re. E group na na ze. O seka na eke na zo eji. E mana ruda eze nenigo. Inya makpa gbene gbinya. O viere na ekola jumpa. Ah, ah. E get some people wey you go do good for. Good wey you do for am before you waka reach here, you go receive am. Yes. Before you waka, good wey you do for person, you go receive am back. But the one wey dem dey do for kpukpu yeke with ewility, I mean, eri ewelede, or see, nana mi ewe, all these people wey you dey see so, yakpas why ne nowhere. Afiye. Can you imagine? I say your head. Why you call, why you go happy? Why it become an issue to other people? Where need to bring now? I must come bring now. I must come analyze am upside down. Matter ni mi ita. Veni me je na ni a. Omo ba ti bu mi ade ba pe odo atama we, uwe mi na, uwe mi na, uwe mi na, uwe mi na. Without we, be another yo mu wa ta, egbe mo ta. They do we ya mu ebo. That is what I wrote there. Well, there is no need to dey mu ebo. Asa we egbe wo si we nya. And it did not go down well with a lot of you people. I'm sorry. Wo ma go down well with you, but a matter no ruwe me ita. Ihe ti do benu nu because we aka sa ga egbe ne. E ti ki gwa le friendship o ge nya. Okay, kero ade na ya gwi ne ma ya se, ni ma ya Me I go there. Did you remove anything from my body or stop many girls you win? No. So they know you get gwa le friendship o ge, or gwa le friendship o ge. No. I don't want to be a best friend to anybody. Ekwe mu wa. I don't want to be a people to anybody. Ije. Wala wo, wo ya me no ru wi di ya yu wa. Jesus. Jesus. This one loud. Anybody of ya wey birthday now feel like he can post it, as a platform of igba happy birthday, if I be a post it, post it, be like you only live. Eki o ma we celebration because we ona one eku. Awo bona ije, ime bona ije, wo ime kapo mo pa mi je. I'm a woman of myself. Tamia. Because I pay my bills by myself. Tell them. So I don't want nobody to control Tell me them. And say, if I not here, say, I can't, but I'm not, you want to hear from a Bobby or how I know. My family can tell you where you might like a control. Oppression. Can say, but I can say, but I say, Oppression. If I need day. Imani there because I want to be free like the bird in the air. Even after no saga ne, Iwa forgive ya ne na. So wala wo wo. Well, after no we may offend you. Mo go here. Muna no vex. Advertisement well I will bokba. Mo play this one. Mo play. Disappoint ye mwe. Two of you. Waga ewe mata no ruto magu wagwaje. Wala wa, wala wo wo. E mata ya mana do asa gbe wa. If you notice am say this matter no wan talk, because if una come dey talk, una come dey say, because say how many don delay le with saga, uba say how many delay le with saga, uba even by ina end, uba say me adore yes do why do I want. No wonder me, no, I say no wonder wey dem dey call una mumu. Ewa no am. They don't hear. They no need phone to you wa. Ọmọ ni mo ti wà ní wàá sí ní ẹnu wàtá máa ń wẹ̀. Wọ́n wẹ̀ wí ní tó wẹ́ saga. Ìwé saga yìí náà ní hand me ladian. And nobody dey call una. Just because you people want to be a part of what is going on, you will just go, you come and mess it up. After messing it up, and then una come dey use one kind defense mechanism. Why do I use it in the street? And the defense mechanism we, I no wan do trouble. I no wan do saga, so una see me so. I no wan do this one. I no wan do that one. One year me, wa wa ko la wo ga gbe wa gbe wa gbe family wa gbe ya wa kete. Wa le ya wa le le. Wẹ gbe, ẹ o. Ba ki ya we ba ya. Wẹ gbe, ẹ o, wẹ gbe. Wẹ gbe. E ma na wa ha na nu gbe wa nu wa re fe ge na. Eni na me patient. But wẹ me, wẹ reserve. Ebi na ti reserve. Women reserve. Women. Ẹ o. You are the number one presenter. Ni e we. Reserve women. You no tell your body. You just want show wetin you no be. Ah, why kosha? Wa betray ya na this way with coin. Ewu ba le hiye ke ba, ewu ba ye pa wa ye na ke. O ma ne je ki no ke pa. Ba na se le yo e. Why? Is it because of Facebook money? Ije. Ije. Iho ju wa jele ni ana. Abi, as sometimes I sit down. Mo ma ya le ro do ka wo. Why is it that people does not have dignity? They don't know how to do. You people, even if they don't know how we let run politics, why am I gonna run it? They no be dignity na Salobua. Salobua. Wey they kind politics, they do kind social media business, my people. Muna no vex o. When me ma ye school, but at a time, if me one, if I can gba bera me lie. You say somebody no get dignity. Okay, I wan ask you question. Person no get dignity because of say somebody with person quarrel. At the end of the day, one come decided to say, "I no get wetin I dey use quarrel dey do." He come go talk to the other person, communicate with the other person. Wetin that one come mean? Ehwe na, ugari ye zori ye mi jo, una ye jo for a very long time. Emma, Emma no kwegbe na. Emma negbe, because e get why I dey talk am. Either you like it or not. People wey dey follow this kpukpu yeke with other peoples dey go. Wey una think say who wa tin yari ye yeke, una go see where e go lead una to. Wa bere ke no hen yari waji. Because at the end of the day, me, I just sit down here, I dey look. I dey look. No be say una no know wetin I dey talk. No be say una no know say wetin mama na mama come out come talk so na truth. Una know. But una just want dey try. Me, I try. Me, I try. What try ye? Nu ke try o ma nyo ba wa. Nu ke try o ma se rokpa. Nu ke try wa nu we try lele. Okpe di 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 ya. We no we try o ma pa ye ke nu jere. Uwe video ne 30 gu we mudia. Uwe video ne 20 gu we mudia. Uwe video ma ya dey view by view. Make you grow. E no dey. Okay, wetin you dey wait for? It's a question. What are you waiting for? Eh? What are you waiting for? When you dey follow person dey waka, who grow, who make an uriye, who ye zaga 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 be na ge, ni ya tie, o gwe ni ya feel okua. You are not standards. Uje uwe na gomeme. What are you still doing there? Wetin I talk concerning wetin they call am, Ugo just now. Ugo was really doing well. But when he enter Ewility life, wetin come happen? Ugo go down. Adagbon ge, I hear him eh. E just be like the time wey be say we no dey play with Ewility. We were really doing well. I was very okay on my social media things. But the day wey Ivienivie call me to say make I settle with am, all my fans go. All my fans go. All my fans go. The day wey Ivienivie, I was telling my husband I will not settle with this boy. My husband was telling me, "Forget, forget. Ivienivie conference us." But later, my husband tell me say, "Obukame, eme nuta mame mata no." But what to do? We were just there. And wa be aware, kiyawa. The day wey we still comot ourselves, nko, do we not spring up again? My head dey grow. God still do am again. Abeg, make we know wetin we dey do to ourselves. Make we dey give ourselves wetin we want. Gimari emi ni magualo negbema. If we dey give ourselves wetin we want, nothing go disturb us. Emi ro kpairo no logima. We again now, look at all this. Look at. God forbid. Memi gbona vagbonze o. Salubua me la wo wo. Mo play, I want mo play this Mama Ego video. You get why? I be want mo play that Mama Ego video. You get why? You get why? Yesterday I not come out because get audio we supposed to play. Mo go there. This message is to Mama Ego. Mama Ego don send me message. Mama Ego say, me na 2 years paper na me get for Belgium. When me dey for Belgium. Say me, this Belgium where I dey, she say na 2 years paper na me get. Wait, wait. Wait. Ije me. Ri wa je. Wa di ji o. E ma wo wa. Okay. Mama Ego, I want mo play this audio small. You get why? Before I go talk. I no care o. Belgium. When me dey for Belgium. Say me, this Belgium where I dey, she say na 2 years paper na me get. Iye go, eh? Iye tell you, ime ya, you to na gberi. Osalobua save me. Iye take destroy me. Na God na him save me. If not be my God, eh? Iye go, ote ye go me ya sinyoto. Mama Ego, you be darkness, I be light. You know that I'm light. As you come do, do, you no fit. You are darkness. You think say na only you one, eh? Na you dey abroad. Hmm? Wey get people for house. No be only you. Hmm? See your life. For your old age, na you take be single mother. Your brothers, your people wey you say you train, they better pass you. You are finished. You are a loser. You lose. Having four flats, eh? And having two, three flats in Lagos, you think it's worth? Eh? You are calling your husband a loser. You are the one that lose. You are the woman. Your husband can get a young girl, and you will marry the girl. The girl will be giving birth to him also. Yeah. You lose. I play this audio because of Iyego. Una know say agbona na jena. Some of us, or some people, they always dey use their hand. Yan yo biyan ya tie, a problem igegbiyan. Yan yo biyan ya tie. Emi ni yan we ama like. Emi ni yan we yan gwalo. Yan yo biyan tie igegbiyan. But you forget say no be that one go make you reach where you wan reach. Mama Ego, this your video audio so wey this lady do for you. I think I believe say no be new one. I think so. I bet if you new one, muna let me know because I never see Mary those for long. Somebody even come tell me say he never see am for long. I'm not sure say na new message be this because saga wey dey ground between Mama Ego. Na Mama Ego and Lady Monica na im get saga for ground. Which na Mama Ego go find Lady Monica for all this matter wey dey ground. Me dey watch her since wey she dey try to analyze video. She dey use indirect that time, about 3, 4 weeks or a month ago. I dey inside house, I dey see her, you know, wey she think say she dey analyze video concerning Lady Monica with Precious Meng. I was watching her, you know. At a time, this whole matter come still come out. I believe say she's still on it because she wan do am the way wey others dey do am. I pray make you watch this video. You get why? I go like make you watch this video. You know say agbona na jena. Oboma ya mwekpe ne gboma fua. Oboma aya mwekpe no gboma fua. I go tell you because you need to listen. I need to tell you so that you go know where you are getting it wrong. If I play this audio finish and or I analyze this audio wey dey here right now, I believe say you go sit down, think about yourself. If you like, you vex. Me, I no care. But the truth of the matter, say I tell you truth. Yeah. The truth of the matter, say I tell you truth. Na true say your husband come out, come talk and say you be adulterous. Na im make cassava ring na winner. Na im make cassava no dey work again. Okay, fine, good. The thing no loud because na only Atiti carry am. Even if e loud, me I no do video. A lot of people no do video. They still dey danu, eh? Maybe through your brother or through, I fit still say through Frank Victor, and if another thing dey, I no know. But at a time where Nije go, where you come live video, you pretend say you be saint. Yeah, you pretend say you no dey talk. Ugwo nwere ọkpa. May I use Benin for this video? Where ugwo nwere ọkpa, you were even trying to no make a peace, to preach love. Iruga awe, we want to preach a love and name and all that. At the end of the day, now we're not. You can say me I use Benin, me I use Benin. Where no ga fit who pretend you know preach a love that time. Where all you do away video now to drag your own self because egbu where you see now, all man we see, eh? Yes. Almost. At a time, emi normal kala na na hin do swan la na na. Where other from where ladian or where adulterous or him. Where to bu where na ladian, una other from where they carry enu. Muja love ye kin. Una be tie severi on we, God forbid. Wu setting we. Boss yo okpia no migo yo wo, okpia no bio mene na. De mi okpa no si e. No hia na we gbe mi na da fun we we no oni. Meaning, a o we ro e, or we we o e ne already. Okwo no ro wo do ti egbo e. We to da fun we pay bride price we. Eme nu ta ni. Matter what ma pay bride price we. Matter where you biele na, win your biele na. Your husband have rights. Eke age na gi win and say. Yes. Una la di am a live video when me nu tai. Ugu ni di nu ari ame. Eke na be win na gmeso. E wa be wufo. Ame ye la di am wo. Owen. Ame ye la di am be kia. I mean, okpia na me la di am be gbe. Doro, o ma wa kpo veri oni. O ka do bosun ga me gi ladian ve gbo onu we ti odo. O ta ni ano we. O da fun we na de kiare nu we emi no, emi ne mani hi. We na do ladian ve live video we. U setting we. Wu ni da me ve gbe we. We ga ta ekwe ma mu we, me no ga wash we, ekwe ga mu me. Because okpia no biele na no. Yo bio mene, nu ka we, o e sorry wodo ne wu we also. Water. Okay, wo gi sie, na gi na do mi we na do to ta ye live video, do we gbe video no we oni. For you coming and do that video, me, ya ta we to ga mu me, or e hu we ga mu me. At the end of the day, after we were live video nini, we na do kinye nye na wa yo a. I was ashamed. Tama we. Una do kinye nye na wa yo a. Ijo mo hin. Umo menene, okwu oba for that matter. Every o me no pa. Ume tie. Uwe we media, social media yanji. Wet ka type we la live video we tu we uji ne gbu we. But we he we at now. Digo no Facebook here pay no. Ini we ya here asa no. We type we wina. Not only wina. Umigo the Facebook. The ejemi umego umigo. They no gi do sunu. We are not the face saga. Ni bieka ga face. He talk truth. We will be a face egbe saga ni. Oda fun we. What I wu we ge. What ye na na mi wu we mana ya mu egbe bo ni Lady Monica mu. Nu we be tie. Eke ke no ri kan we nu na mu ni ne bo. Ogi edo, ogi ota osa. Ve atitiga appoint a figure that we we. Uya we kia. Oda fun we we to we kia na ekio ero we nu ya u. Okpia we nu we ya mi osi ene ri yen na wu, wu ya wu jo. Bo se nu mana mu ebo nu tie na titi we una mo pa en va we mi na titi ta lele we na. Bo se e. Ba titi we do ka mu we we do ven bojo. Bo se nu we mana bo titi nu kole bi platform mo ge no mo kuta ge la dia nu ven. Bo se e. Because wo nu we me. U beg matter. Ijo mo nu we hin. U ma onu te matter. Because u onu support e. Ema ni ma se. No do mo we ve de na hwe. Isho ge to mo ya. Ya wa ze na mo ai. A ze na mo ai. Ite mo pa ma we no ma understand. O me ke iye so, emi so asumu, okwu oba. E o no je gbe e fearless, but we je gbu we ya fearless. O je gbu we ya fearless ne saga. O je gbu we ya fearless ne me. Ye go, wa mi we like e. I am telling you. Wa mi we like e. All this one we kalagbera kedero ade. Enero no se kenuje. Ri saga. E ri saga se kenuje je go. We like e. Eman we ti osi we. Eman we ti ogu we. Iya hiare. Iya hiagu we ta we no heke. O kaka boda we vegbe. Lady Monica ma me me pa no we. But we me. Wa si obi ere ba. Be beg we because yet wash we. We set we wash we because when we wa di gbase. U setting tota. No tema to salo bua no re me. But ọmọ no ogi age ni agba ko ni agba we saga. They come out, they say it, yana lawa, yana face win ya. But we onu we me, we onu saga, we onu analyze a video, a video oge me. Yego, ema eh, tota, no we negbe wege. Alabuki. At the end of the day, the reason why I'm saying this, I have a video on wayaka we saga ya no gbera. Na ya ti we adulterous and all. Wọ́n ete ya ya de gbe sun wan ladian. Ege ni matter de gbe sun. Or de gbe do rise. Maybe other people wey see do go on the second tenor. Udo agui, udo amo. Udo guma wi ya mi rokpa ya polo we ya. E mana alabuki. Yes. Alabuki eh. Ekono mana mudia yo de matter. But who we sunu we na adulterous woman. Who we do e ki adulterous the Facebook na. Omuro mama no we. Who do e ki adulterous? Iyan ladian do tai we wa be from Victor wa love eke gbe omuro mama no we. But otie we godmother because even wa gbata le no we ta we godmother no hin. Wa gbata ne wa ta ne. Uje mi ya cover ne. Understand yo because of my own stay in lawe gbe because of your brothers. You understand me? O ma o ni shame lawe gbe because emi no ne. So we be mind business we. Nobody no my one eh name one or no my one time we. Yes. Nobody name one or no my one time we. Wa hear anything. Mind your business. Know what you are doing at the right time. Alabuki. Yes. Where? Everybody know who where. But even with the thing lad say, any the money come out go your mazeyo. Via ya analyze your mazeyo. Vagina miena. Wogi dore the second tenor. Oviere na tama wewe. Ya tie bojo. Aga mo ba mata tie bojo. Idiota. And then we not tama we mata no. Yes. Ọ sị na na we mu bayen. O bere na yari ebe bo na tie. Ye ga pa e ba mi na ta lele yin na. Excuse me guys. Ọ na tie bo yo we ma wo gu we. O ma he ke do analyze a video ge. Everybody may write na ya gwan ye video, but say it the way it is. Umana time no je mi no gba. We tie gbu we jomo. But uma muti ayo de matter. We do e ki adulterous be live video now. Wa be from Victor gba we. Umoto umune. At the end of the day, ugo ke no ta magbon we a godmother hin. Ma ya ewere wa mi e. Second tenor, atiti ladian we ge mi no sunu. Oda fun we ladian do confirm me we matter no. We uge nya yen. Oda fun we ladian, owu uge nya yen. What are we talking about? Osunu. Emi eso asunu, o me emi eso no osunu. Uwa we, ni wa he abuse gbe. Because nobody knows tomorrow. Ogu we vun we, gbogu we seke seke no. Obola dia do tori. Ebo ya en we me no bodota, oge no. Because aru eva no saga Lady Monica na. Ewiliti. De ba no wi eri oko wera me be mana. Iya eva. Ofo. No vi ewo live video na wa me ro. Because of this very issue. But we are egbo we kwa kwa jo. Dem nu gwa lo we. Dem nu nidi. We might debunk we. No da fun were do ta. Uma ka we unu kia ni una hin. Uma do ve boy ga we ye ye. But una do avie ve ba tie. I'm not an Lady Monica no la jam da fun ma accuse eh. O da fi we o accuse we. In presence of a mon we biele. I know we we ni wan we ru we. In presence of mon bie. O accuse we. We o adulterous. Ena ki aso ami we o adulterous. Pe no kesu nu, ipi eso, ekiyan iwu. Yes. Ekiyan iwu. Obu kiyan o adulterous, de no sunu. Eki oda fiyan iwu. Ogu we sunu. Ọdafẹn wẹ na ye vbe de kiarrie ye ọwọ obọ. Ne uwa lo, ọ ma ye vbe kẹ. Una dey take am easy, eh? Na just that short message I get. I no get any message. Na so I talk am reach. See you guys soon. Goodbye for now. Please thumbs up and share the video. God bless you all.